Tuni Pasian nasemte pahtawi ni bang hangin ah ci sese a, bang hangin ah Pasian nasemte pahtawi kul sese hiam cih i et tak ciangin ah, Thessalonika masa a lian 5 a neu 13na ah bang ci-in ah at hiam cih leh, amaute nasepna hangin amaute nakpitakin itbawlin zahtak un ci-in ah Paul in ah Thessalonika pawlpite tungah, pawlpi mite tungah na na gen hi. Amaute cih ciangin ah Pasian nasemte a cihna hi a. Tua tawh kizui in ah koi tengah om hiam cih leh, a lian 12 pan sim lehang kimu thei ding hi. Sanggamte aw, Topa in note lam a holak ding le a hong makai dingin a seh note lakah na a hong sem mite a kilawm a kituak zahtak, a kituak in zahtak bawl un. Amaute nasepna hangin amaute nakpitakin itbawlin zahtak un ci-in ah Paul in ah Thessalonika pawlpite tungah a na genna, tuni-in ah thu masa in ah a gen nuam hi hang. Tua ahih manin ah Pasian nasemte itna, ahih kei leh pahtawina, zahtak piakna cihte pen kilawmna tawh a kimawksep hi zenzen loin, dena i pulaksa mah bangin ah Pasian adingin ah na sem ahihna tungtawnin Pasian i pahtawina in, muh theih loh Pasian i pahtawina in muh theih a nasemte tungah a bawl hi hang cih pen a masa penin ah i kiphawksak nuam hi. Tua ciangin ah bang hangin ah hih Pasian nasemte pahtawi huai hiam cih tak ciangin ah, Mate lian 3 a neu 17na ahi zongin, Mate lian 17 a neu 5na le Isaiah kamsangpa in ah a na gen, a lian 42 a neu 1 pan 4na dong en lehang, hih pa pen ka it, ka lung a kim mahmahna ka tapa ahi hi, amah thu na ngai un, a hong ci hi, ci-in ah a tomin ah ka lakna hi-in ah tua sung teng na en le uh cin, hih pen Topa Jesu tuiphumpa Johan khut sungah tuiphum in, tui sung panin ah a din toh tak ciangin vantung panin ah Kha Siangtho pen vakhu bangin ah amah tungah hong tuangin, tua laitakin ah van panin ah aw ging a, hih pa pen ka lung hong kimsak mahmah ka tapa hi, ci-in ah na na gen a. Mate lian 17 a neu 5na ah Peter, Johan le Jakob-te tawh, James-te tawh amau mual tungah thu ngenin a pai laitakin ah Moses ahi zongin, Elijah ahi zongin, Moses le Elijah-te tua lai-ah kilangin ah, tua laitakin ah hih kammal vantung panin ah a na ginna kimu thei a. Tuate khempeuh pen Isaiah kamsangpa in ah 42na sungah a na genkholhna a tangtung hi. Tua ahih manin ah hih Pasian nasemte, Pasian tangah hong pai pen Jesu hong hi masa a, tua khit ciangin ah Jesu nungzuite hi a, tua khit ciangin ah Jesu a umte sung panin ah amah adingin a kipia deuh nasemte khempeuh hi a, tuate pen Pasian in ah ka tapa hi, ka nasempa hi, ci-in ah a na ciaptehna hangin ah tuni-in a kituam bawl deuh danin ah a kizang kha, a kizang hi hang cih zong a kiphawksak hi hang. Bang hangin ah Pasian nasemte, ahih kei leh Pasian sathau nilhte thupi hiam cih pen Saul le David, amau bel Pasian nasem hi kei, kumpi hi. Ahi zongin ah Pasian sathau nilhna a ngahna tungtawnin ah Saul kumpipa pen Lai Siangtho sung i et tak ciangin ah kumpi Samuel masa sungah kimu thei hi. Samuel masa a lian, tua i gen nading lian pen 24 panin ah en leng kimu thei a. Ahi hangin ah Saul tangthu pen tua ma pekpek in ah om in, David zong om in ah, Saul pen Israel mite in kumpi deih ung a cih tak ciangin ah Pasian in ah a na piak sathau a nilh hi in, ahi zongin ah Saul in Pasian deihna bangin ah sem lo in a makaite, a thu kikuppih uliante tawh amau hoihsak danin a kalsuan tak ciangin Pasian in a sathau nilhna lakhia in, tua panin ah a sathau nilhna pen David naupangpa tungah, David tungah na na tung hi. Tua tak ciangin David pen sathau nilhna ngah ahih manin naupang ahih zenzen hang Pasian in hong lamto in, kumpi inn sungah hong tungin, Saul tawh kimu in, kithuah thei in, ahi hangin ah Pasian sathau nilhna David tungah om in, Saul tungah beita ahih manin Saul pen a lungsim sungah om khawng thei loin David pen a tawntungin ah langbawlin thah ding zah dongin ah hanciam den hi. Tua ahih manin ah David pen a tawpna ah gal hong tai hi. Tua teng a tomin a gen leng, a sau in a gen ni ci leng tuni thapai gen zong a bei lo ding. Saul i sathau nilhna, sathau nilh lohnate a kipan tuate la Sunday school ah i sinsa zong tampi tak om ahih teh a tomin ah tua teng gen ni in ah. Tua tak ciangin ah Saul in ah David pen thah dingin ah hong delh zel a, a neu, a lian 24na hong tun tak ciangin koi tengah tung hiam cih leh En-gedi ci, En-gedi munah a tun tak ciangin tua lai munah Saul in ah David hih kim tengah om hi ci-in ah a zak tak ciangin amau pen tua laitakin ah Philistine-te galdo in ah om a, kumpipa zong galdo a pai kawm a, tua kawm a amah David thah dingin ah a na zon tak ciangin tua lai munah David in zong na na thei in, David in ah kawhawm khatah amah bu in ah om a, lawm zong tam nei het lo tua laitakin ah, lawm tawmno khat bek tawh hi in ah, a buk a om laitakin ah a Saul zong tua kawhawm mah ah hong lut kha in ah, a yang amah a tawng ah om in ah, Saul pen gim kisa ahih ciang tua tengah ihmu kha. Tua ahih manin ah tua lai-ah a nasemte in ah, a nasem ka ci, David i nasemte in ah, ka laisai, Saul nuntakna pen Pasian in ah nang tungah hong pia hi lo hiam ci-in ah na na gen a. Hiah a neu 4na ah en lehang, Topa in nang kiangah en in, na khut sungah na galpa kong pia ding a, hoih na sak bangin amah tungah na hih ding hi. Hong cih ni tuni hi ta hi, a ci uh hi, ci zen ahi ve. A galpa, amah thah dingah a delhpa, amah bukna nuai-ah hong pai in ah ihmu hithiat hi lai ciangah bel, nang hi lecin bang na ci tam? Kei hi leh bang i ci tam? Ka lai, hih pa maw, kei hong thah sawm pa. Ngawngngaw, tu-in ah Pasian in kei khut sungah hong pia hi ve leh, vitsa a vat pah ding i hi ve. Ahi zongin ah David in ah hih lai-ah a pau a neu 6na ah bang gen hiam cih leh, den a i gen mah bangin ah a lungsim ngaihsutna a tuampi khat in ah, amah in a mite kiangah a ci, tua pen David in a na genna maw, a neu 6na en lehang, amah pen Topa sathau nilhpa hi ci-in a thei gegupi in amah tungah ka khut ka ngak kei, ka ngak ding. Topa sathau nilhpa ahi ka Topa tungah hih bangin ka hih ding, Topa in hong kham hi, a ci hi, ci zen ahi ve. Pasian sathau nilhna bel bei khin a, ahi hangah a tua mah in ah Pasian i sathau nilhpa hi ci-in ah David in thei. Tua ahih manin ah sathau nilhna hangin ah kumpi sem cih zong thei ahih manin, a nungzuite, a lawmte in ah thah ding hi lo maw, tuni-in ah Pasian in na khut sungah hong pia hi lo maw, a cih hangin ah David in ah hih bangin ah kam na pau in, tua lai panin ah aman a puanmongte ap, a puanmongte themkhat at in ah taisan hi ci. Hih dan pen tua khat vei a masa hi in ah, a nih veina pen a lian 26, a neu 11na zong om, hua tengah ka at sam in ah maw. In tua sungah den ciang zong en pah leng zong ngah lel sam. In, a lian 26, a neu 11na ah bang gen hiam cih leh, Topa sathau nilhpa tungah ka khut ka ngak kei ding hi, Topa in kei hong kham hi, ci ngiat ahi ve. In a nih veina pen a mun pen koi teng hiam cih leh, Hakilah mual, mual tung. Tua pen a dena 24 a neu 6na pen tua bangin ah aman a puan mongte ap, at in ah tua khit ciangin ah taisan in ah mual a dawn a tun tak ciangin ah hopih in ah amah in Saul puan mongte, en o, to, Saul, na puan mongte hiah um ing ei, hong that nuam hi leng nang pen tuni in ah Pasian in ka khut sungah hong pia hi ci in ah. Tua pen a zak tak ciangin ah David pen, Saul pen lamdang sa lua, ka laisai ci in ah a galkap a cingte nangawn pen bangci lawmlawm, no escort, no bodyguard a om zo zen, ka puan mongte ap in thei lo lawmlawm maw ci in ah. A yang in ah David lungsim hoihna na na mu in ah. A yang David pen tua nangawn pen kisik hi ci ve. Bang hang hiam cih leh a neu 5na en leng, aman puan mongte ap khit ciangin ah Samuel masa a lian 24 a neu 5na bang gen hiam cih leh, tua khit ciangin amah in Saul puan mongte at khiat manin David a lungsim nuam thei nawn lo hi ci zen ahi ve. Tua manin ah Pasian sathau nilhsa a puan mongte cih pen a na hi lel ahi ve. Themkhat a va sukkhak nangawn pen amah sathau nilhna a ngahpa hi maw, ahih tak ciangin ah a lungnuam thei nawn lo. Ka laisai, hih sathau nilhpa hi lo maw, bang hangin ah tua va hih kha lai zang ka hia ci in ah tua a puan at khak nangawn zong pen a lungnuam lo in, tua bek tham lo a, a nuntakna suk ding peuhmah a nasemte nangawn phal lo ci in ah hih lai-ah kimu thei hi. A neu 7na en leng bang, tua amau phal lo bek hi lo in ah, tua ahih ciangin David in hih thute tawh a mite zawl a, amaute Saul hihsak lo hi. Tua ciangin Saul dingkhia in leihawm nusia in a pai nading lampi ah paisuak hi. Tua pen kawhawm sungah dena i gen, tua sungah om laitakin ah chance Pasian in pia hi mah e. A yang aman ngaihsutna, lungsim ngaihsutna, Pasian deihna bangin ah ngaihsutna neih thei, lungtang neih thei ahih manin ah bawl lo bek tham lo in ah a mite nangawn a lang a galpa ahi zenzen hangin ah, amah a lang do ahi zenzen hangin ah bangmah suvet lo in ah hih ci-in ah paisak hi cih thu hih Saul le David nuntakna sungah kimu thei hi. Tua mah bangin ah dena i gen 26na en leng, a nih veina tak ciangin ah dena mual tungah, hih tengah bel hong at keng in ah themkhat behlap le hang. Tua tengah pen kua tawh om hiam cih leh, Saul pen a galkap mangpa Ner i tapa Abner ci, Abner maw, ABNER, Abner ci-in ah, tua pa le a nungzui teng tawh tua mual tungah giahphual sat in ah lum hi ci. Tua zong amau galdo a pai mah in ah David om hi cih thei kik ahih manin ah Saul pen a lungsim sungah Kha Siangtho om nawn lo ahih manin ah, tua bangin ah Pasian thu a zak ciangin ah a lungsim kikhel in, a laisai khial mai ngei ci zel. A hangin ah tua tawh gamlat tak ciangin ah hehna thangpaihna mah hong lut zel in, David thah ding mah in ah lungsim ngaihsutna lut zel in, hih lai-ah zong David pen om khinkhian a tai, galtai mah hi in ah, a hang aman thah dingin ah delh kawikawi veve a. Tua lai-ah David pen kua tawh om hiam cih leh Abishai, Abishai cih amah in nasemte khat mah tawh pai in ah, tua mual a gei-ah a nasemte, Saul a nasemte in ah kimkot in ah, tua escort mah in ah a vek a lum. Tua lai-ah a pai tak ciangin ah tua Abishai in zong, ka laisai, Pasian in na galpa tuni in ah na khut sungah hong pia ci-in ah teipi tawh nih vei hong khawhsak ken, khat vei bekbek hong khawhsak in, hi zen ahi ve, nih vei khawh kul kei ci liak ahi ve. In a khut bang bel thak lo mahmah ta ding, ka laisai, hih nang na khat pa ci a, a hang David in ah na na phal lo in, tua lai-ah bang ci hiam cih leh, amau 11na dena i simna sungah a nuai lamah en le hang, a teipi le a tuithawl David in ah laksak in ah, tua panin ah paito in, gamla khat panin ah tua a nasempa sam in ah, Abner ci-in ah a sap tak ciangin ah Abner hong khang lo in ah, en aw hiah, bang hiah, hih en sin aw ci-in ah a etsak leh, a kumpipa hi tei leh tuithawl na hi mawk tak ciangin ah, ka lai, Saul pen dingto in lau mahmah, ka laisai lawmlawm ci-in ah tua lai-ah zong David in ah Pasian in hih a sathau nilhpa suh loh ding pen kei hong kham hi ci-in ah, suh loh ding mah in ah nana a mite nana genna nih vei tak kimu thei hi. Tua manin ah ute naute, Pasian sathau nilhte sukkhak loh ding pen Pasian deihna hi cih pen Late 105na sungah zong om in, den ciang hong lak ning in ah. En, tua pen David le Saul i nuntakna sungah i muh tangthu hi. Tangthu cih ciangin ah history maw. En, ua phuahtawmte hi lo, a piang taktak. Tua ciangin ah Elisha le naupangte thu themkhat gen ding hi a ngai. Hih lai-ah bel naupangte in Elisha zahko. Tua pen i theihsa sang Sunday school naupangte zong sin ding. Tua pen Kumpite nihna a lian 2na sungah om in ah. Elijah pen a hingtang in ah a kilak toh ma deuh in ah Elisha in ah delh in ah thupha hong pia in a cihcih tak ciangin ah, ka hingtang a Pasian van a kilak na muh leh thupha ngah ding hi teh ci-in ah gen in, ka puansilh na muh ngah leh ci-in ah a gen tak ciangin ah, nungdelh in, nungdelh in, tua ciangin a tawpna ah Elisha in mu takpi in a puan zong ngah in ah, Elijah bel a guaktang a pai a tam thei lo maw, a puan, a robe ci ni maw, a puansilh pen kikia in ah tua tawh lengto hi ci. In ah tua lai-ah Elisha in ah thupha sang in ah tua lai-ah zong siampi 50 khawng a gei-ah om in ah, ka laisa hih pen thupi hi ci-in ah, a yang amau mu, amau ngaihsutna pen Elijah pen lengto hi in ah, mangvat ahih ciangin ah, amau mu lo ahih ciangin ah, ka zong ding uh hiam ci-in ah, zong ken zon kul kei ci-a a gen hang, a ua nasemte in ah, zong veve ding, siampi dangte in ah zong veve ding, hih bang Pasian siampi ci-in ah, a tawm in ah gen le hang, va zong uh in ah, ni thum sung bang zong in mu vet lo. Kong ci mah ve leh zong ken kong ci ve ci-in ah Elisha in gen in. Tua panin ah, pai toto, pai toto in ah, koi lai hong tung hiam cih leh Bethel, Bethel cih pen thei hang mah tawh. In Lai Siangtho sungah Bethel in Jakob in ah zan a a lupna, suang lukham a a lukhukna, a lukhamna mun pen, tua pen Bethel kici in ah, tua khua hong suakta in ah, tua khua a tun tak ciangin lampi ah a pai toh laitakin ah naupangte ci ei, boys ci lai, Manglai sungah maw, in pasal note kheltat pawlkhat mah lo dia. In kum 15, 16, 17, 8, tua kim pawl khawng te pawl hi ding ahi ve. In naupangte pawlkhat in ah paito in ah, Elisha pen zahko hi ci mawk ahi ve. Amah pen talkolh in a hoih khol lo hi ding ahi ve, ka om mawh in ah maw. In tua hi ciangin in zahko in bangci gen hiam cih leh, paito o, na lukolhpa, nang lukolhpa ci-in ah gen hi ci se mah. In heh luat nading zong omsak keng a, hi lian, a lukolh pen a lukolh mah hi lel in ah lukolhpa a ci uh ve. A yang a bang hangin ah hih lai-ah Elisha heh hiam cih tak ciangin ah, zahkona, zahpihna tawh gen cih pen thei ahih manin ah, hih lai-ah Elisha in ah na na dawm lo dan ahi ve. In Elisha bang Pasian nasem i neih khak loh zong lungdam huai ci ding hiam maw. Hia, en le hang, a neu 22na, oh, sorry. A neu 22na en leng. Tua ciangin amah in a kimah a khuadak a, amah in amaute a muh ciangin, Elisha pen pai hiathiat, pai pai, Bethel lamah pai pai pen, paito o, paito o, nang lukolhpa ci-in ah a kigen tak ciang, aman a aw zak tak ciang a dakdak leh hi mawk ahi ve. A dak tak ciangin ah tua naupangte muh ahih manin ah bangci hiam cih leh, amah in amaute muh ciangin Topa min tawh amaute samsia hi ci zen ahi ve. In samsia, heh mahmah hi ding ahi ve. In tua Lai Siangtho sungah bel lukolhpa cih ciang bek a hi in ah, a heh nading a bawl uh hi ding ahi ve. Bang hang hiam cih tak ciangin ah Elisha pen Elijah i vang neih a zah nih in ah nei khin hi ta, ahih ciangin pen power pen tampi tak nei ahih manin ah, a lungsim sungah zong Pasian vang nei ding hi in ah, lungsim zong kiniamkhiat mahmah ding hi napi in ah, hih lai-ah heh nading pen bangci de maw, khaktan zo lo in ah, tua lai-ah aman na na samsiat tak ciangin ah, gam sung panin ah vompi nu ta, hih lai bel vompi nih ci uh in ah, vompinu tang pusuak in ah, tua khangno 42te bal nen hi ci zen ahi ve. Vompi. En hih pen Pasian nasemte zahpihna, ahih kei leh kona bawlte bangci tuak hiam cih pen a Lai Siangtho lui sungah i mu thei hi. Lai Siangtho thak sungah bel om kawikawi in, a yang in ah Pasian nasemte zahpihna lian, tua cih, tua cih cih lian pen om sam loh hangin ah, a yang Lai Siangtho lui sungah om pen, tuni khangnote ahi zongin, a kuakua ci ni in ah Pasian nasemte zahpih khak loh ding, Pasian nasemte thupha i bawl zo kei zongin thusia i bawl loh ding pen nakpitak thupi ding hi cih pen, hih Elijah le naupang 42te tungtawn in ah tha a kipia nuam hi hang e. Tua ciangin ah Pasian nasemte bang hangin zahtak kul hiam? Amau zong leitung mihing mah hi lel lo maw, ei tawh kibang lel e, ci-in ah pawlkhat in ngaihsun kha ding hi. Ute naute, hi mah hi, ahi zongin ah Pasian saptuam hi a, Pasian nasem ding a, Pasian in a teel ahih manin, tuni in ah thupi i ngaihsun kha kei zongin ah Pasian nasemte hihna, Pasian in ciamteh hi cih pen tuni in ah mihaupa le Lazarus nuntakna tungtawn in ah gen nuam hi hang e. Hih mihaupa le Lazarus pen Luka sung bekah om ahi ve, a dangte kiangah om lo. Luka in ah special deuh in ah a na ciaptehna hi cin, Luka lian 16 sung en leu cin, tua sungah om in ah, Luka lian 16, a neu 19 panin ah en suk le hang, Lazarus le sumhaupa, mihaupa le sumhaupa le Lazarus tangthu na na ki-at in, a thu i theihsa ahih manin ah tam i gen kei ding a, tam i gen kei ding a, detail in gen kei ding a, i theihsa a tawm in ah gen ding a. Mihaupa om, nuamsa mahmah, puansilh nikten, nek le dawn bangmah kitasam loin nasia takin a ne in, ahi zongin ah Lazarus pen a inn gei-ah hong kikuih zel in, amah pen a zabuai gei-ah kia ante uite tawh nekhawm hi cih i theihsa hi. Ahi zongin ah ni khat ni tak ciangin ah hong si, Lazarus hong si masa, tua khit ciangin ah mihaupa zong si hi ci. Tua bel a tawm a gen hi a, mi khempeuh bel a si ding cihna hi mawk ahi ve. Tua zong i phawk ding maw. In leitungah nungta paisuak ding khat zong om lo. In a hau mahmahte zong si ding, a yang a sih hun a kibang lo bek hi ding ah. In Lazarus si masa, tua ciangin ah mihaupa hong si in ah, tua tak ciangin ah Lazarus pen a sih ciangin ah vantung mite in ah amah na na paipih to in ah Abraham angah na na koih hi ci-in ah Lai Siangtho sungah na ki-at. Mihaupa hi leh bel hell sungah kiden na sa, na pah dan hi tuak in ah. In tua lai-ah a ki omsak tak ciangin ah bang ci hiam cih leh, mihaupa in a khuadak leh Abraham angah Lazarus na mu citciat dan hi mawk ahi ve. A muh tak ciangah ka laisiah hiah pan Lazarus ka zabuai gei-ah an uite tawh ne khomkhom pai lo maw ci-in ah a muh tak ciangin ah tha ngah lua, ka laisiah hong huh thei ding hi. Bang hang hiam cih leh ka an neng pawlkhat ne lai ciang kei tawh bel ngah ci zum a kin mu cih dan phiat khat na ngaihsun hi ding ahi ve. In tua ciangah kei hong huh dingin a kilawm ci-in ah zong ngaihsun kha ngelngel ven cin. In Abraham kiangah hopih in ah, Abraham aw, tua na angah om Lazarus a khut dawn, a khut me dawn tui kawsak in ah ka lei-ah tui tak hong taksak ve ci-in ah huhna ngen hi. A yang in ah Abraham in dawng kik in ah, nang leitungah na om lai-in nuamsa in khua phawk loin na om a, tu-in ah Lazarus pen in Pasian in ah amah nopsakna a pia kik hi ci-in ah gen in ah, bek tham lo a, nang na deih pen amah pen hong pia nuam mah in ah, ahi zongin ah nang le kote kikal ah guam thukpi in kihal ahih manin ah, nang hong pai ding ahi zongin, ko kong pai ding zongin ah piang lo hi, kuamah kihawh thei lo hi. Quarantine dan ahi diam? Hin kuamah kihawh thei lo dan hi tuak in. In pai thei lo. A tua tak ciangah sumhaupa zong ngaihsun kik in ah, aw, tua bang ahih leh bang i lawh nawn de. Amah hong pai thei lo, kei la pai thei lo ahih ciangin ah, en cih nading thei khang in ah, ci-in ah a neu 28na ah, tua ahih leh inn ah ka nau pasal nga nei lai ka hih manin, ka gim, ken gimna ka thuakna hih lai munah hong tun khak loh teitei nadingin, kei gamtat bangin a gamtat loh nadingin ah hong hilhsak hen, ci-in ah na na gen. Tua pen kua sawl hiam cih leh 27na en le hang in, Lazarus hong sawlsak ve ka inn uah, ci-in ah a na cial hi-in ah, Lazarus va paisak dingin ah aman lunggulhna hong nei hi. In mission veina ci ding hiam maw, unau sanggam itna pen hih mihau pan nei hong phawk ta dihdih mah ahi ve. Hell sung a tun tak ciangin ama thuak banga gimna tawlnate thuak loh ding nakpi takin ah hong lunggulh tak ciangin ah, tua danin ah kam hong pau in, a hangin ah Abraham in bang gen hiam cih leh, ahi zongin Abraham in, na sanggamte a hilh dingin Moses le kamsangte om uh ahih manin tuate thugen na ngai ta uh hen, a ci hi, ci zen ahi ve. Tua pen hih thupiang pen Abraham te hun lai ci ding hiam, hih Moses te hun lai peka thu khat hi-in ah, hih Lazarus paisuk tektek kul lo-in ah, Pasian in Moses tungtawnin ah a piak thute, kamsangte tungtawnin ah a piak thute na ngai le uh, a thugente na ngai le uh hi pah lel ei. Thu dang om kei ei, amah pai kul se kei ei, a thu omsa hi, ci-in ah a gen tak ciangin bang gen hiam cih leh, 30na ah, tua nong gen zong kicing khin mahmah hi, hi bilbel ahi ve. Kicing khin ci napi-in ah aman behlap veve ahi ve. Ahi zongin a sisa mi khat hing kikin amaute kiangah va pai kik leh a mawhna panun ka naute uh kisik hamtang ding uh hi, a ci hi. Tua pen good idea mahmah ahi ve. Misi khat a hong tho dingin ah hong pau kei leh pen a lamdang a kingaihsun ahi ve. In pawlkhat misi thosa, misisa a tho kik a Pasian nasem zong pawlkhat za ngei hangin, in ahi leh ahi lo bel thei khangin ah, in tuate in ah gen leh vang nei mahmah ding hi, ci-in ah hih mihau pa in zong a na ngaihsun ahi ve leh. Tua ahih manin ah Lazarus hing kik hen la, a inn uah va pai leh pen a naute in ah mu kik in ah, "Aw, nang," ci-in ah lamdang sa dingin ah tua lai-ah thugen leh pen um thei ding a ngaihsun. Ahi hangin ah Abraham in bang gen hiam cih leh 16na, amaute in Moses le kamsangte thu a man nop kei uh leh mi khat hong hing kikin amaute kiangah va gen hangin umsak zo tuan lo ding hi, ci-in a dawng hi. Hi zen ahi ve. Moses le kamsangte, Pasian nasemte tungtawnin ah Pasian kammalte a up theih kei leh misite a hing kik zongin ah um tuan lo ding hi, ci. Hih pen Topa Jesu in misi hingsak tampi tak mu hi hang ei, Lai Siangtho sungah meigongpa, meigongnu tapa hingsak, tua ciangin ah, galkap mangpa tanu a si hingsak, a tawpna Lazarus nangawn a sisa hingsak, mi tampi takte in mu in um mah uh ei ve. Ahi hangin ah a mu lo ci-in ah tua laitakah a thu za in ah, ahi hangah a nungah a mu kikte nangawn in um zo lo. Hih pen a tamzaw pen hih Lazarus tangthu a genna ah Pharisee-te, siampite, laitheite mai-ah a na gen na hi gige in ah. Tua ahih manin ah hih Moses thugente le kamsangte thugente a up kei leh misi hing kik in ah va gen zongin ah um lo ding hi. Tua ahih manin ah ute naute, hih lai-ah bang hong phawksak nuam ka hiam cih tak ciangin ah, tuni-in tun online pan a en zong pawlkhat om ding, mun tuamtuam pan a pan zong om ding ah, tuni-a i gen tua lian pen ei pawlpi bek hi lo-in ah, leitungah om Pasian min suanga pawlpi om khempeuhte tungah a kigen hi. Na pawlpi uah om Pasian nasemte gen, Pasian tungtawna amau hong pulakte na up kei uh leh misi hong hing kik a, a gen zongin ah um tuan lo ding hi cihna tawh kibang hi. Tua manin ah tuni-in ah Pasian nasemte zahtakna i piakna, ahih kei leh pahtawina i neihna cih pen hih Moses le kamsangte tungtawn mah in ah Pasian sepsa nate, aw, hihte in ah hong gen hi ci-in ah upna muanna a neite bek mah in ah a pahtawi hi a, tuate bek mah in ah pahtawina lungsim, Pasian itna lungsim taktak nei a, a sem hi. Tua manin ah leitungah om pawlpi ah a sem, pawlpi nasem khempeuh pen Pasian in kul a sak a a koih Pasian nasemte hi cihna hih mihaupa le Lazarus nuntakna tungtawn in ah kimu thei hi. Tua manin ah amau pen Pasian in a koih ahih manin ah tuni in ah zahtakna i piak ding. A mimal in ah na it thei kei zongin, a mimal in ah na ngai kei zongin, a kampau, a thugente in Pasian min tawh hong gen ahih nak leh tuni in ah Pasian in hong hopih hi ci-in ah zong tuni in ah hong phawksak nuam ka hi. Aw, zia lo. Tua ahih manin ah dena kong gen Late 105 a neu 15na, ka sathau nilhte sukha kei un, ka kamsangte tungah siatna bawl kei un, ci hi ci-in ah David in ah Late dawng 105na a neu 15na na na at hi. Bang hang hiam cih leh aman zong su loin Pasian sathau a nilhte a theih nak leh pelh hi. Tua pen Pasian deihna hi cih pen hih lai-ah David in ah teci pang hi. Tua mah bangin ah Paul in zong Galati lian 6 a neu 6na ah Pasian thuhilhna a za mipa in ama neih na hoihte khempeuh zong ama a hilhpa tawh zangkhawm ta hen ci-in ah Galati pawlpite tungah Paul in ah na na vaikhak hi. Pasian thu hong gen a, Pasian thu hong hilhte tawh nate i zat khop ding, i zek khop ding hi ci-in ah, hih lai-ah pahtawi nading thu mah na na gen hi. Tua mah bangin ah dena Thessalonica masa a lian 5 a neu 12, 13na ah zong Pasian thuhilhte a kilawm a kituak in ah it bawl ding le zahtakna piak ding mu thei hi hang. Tua mah bangin ah Timote masa a lian 5 a neu 17na zong pawlpi sungah ukna le makaihna siam in thuhilhna, thugenna hahkat tawh a thuah pawlpi upate pen thaman a zah nih in piak ding kilawm hi ci-in ah, cihnopna pahtawi ding kilawm cihna hih lai-ah a na gen hi a. Tua mah bangin ah Topa Jesuh in ah Mate lian 10 a neu 41 dena, Pa Thang in zong gen khin in ah, Pasian thugen ahihna hangin Pasian thugen mi a sangte in Pasian thugen thaman ngah ding a, mihoih ahihna hangin mihoih a sang mite in mihoihte thaman ngah ding uh hi. Hih lai-ah a gen nopna ah tua bangin ah Pasian nasemte itna na bawlna uh hangin tua thaman a sempa sep nangawn zong nang zong ngah kha ding hi ci. Bang tawh kibang hiam cih leh share lut tawh kibang ahi ve, tu laitaka stock khawng i lei tawh kibang ahi ve. Tua ahih manin ah nang tua pahtawina na bawl pen na piak laitak a sum tawh kibang in ah, a bei tawh kibang in, a yang in ah nang mun khat ah a khawl na hi gige hi cih pen Topa Jesuh in a na hilhna hi. Tua mah bangin ah 42na, Mate lian 10 a neu 42na, keima nungzui mi a neu pen khat nangawn, keima nungzui hihna hangin tuivawt hai khat a suakte nangawn in pel loin thaman ngah ding lam phawk un, ci-in vaikhak hi ci. Tua manin ah Topa Jesuh nangawn in amah min suanga amah nasem a neu penpen mi khat tungah na piak ding a tam man het lo, tuisuah cih pen bangmah zong a man a zong a kiciangtan lo, tui nangawn a suah nangawn pen thaman ngah lo om lo ding hi. Tua manin ah tuni-ah i sep i bawlna khempeuh Pasian na itna hangin, Pasian i itna hangin, Pasian nasemte tungah i bawl khempeuh pen thaman ngah hamtang ding hi cih pen tuni-in ah a hong phawksak nuam ing. Tuate pen dena ci bang tua thaman deihna tawh piak ding hi zenzen loin tuate in ah mawk bei lo hi cih hong lahna ahi a. Tua manin ah Pasian itna ah, Pasian zahtakna ah sum cih leitungah om ngei lo hi. Vantungah i manawh ding tampi tak om lai hi. Tua manin ute naute, tuni-in ZBCA gambup in Pasian nasemte pahtawi ni a, ciapteh ni a, i sep i bawlna khempeuh dena upapa in hong gen mah bangin ah ei i hih theih nana tawh hi lel hi. Tua zah cih ciangtan nei peuhmah loin ei hih theih zahzah tawh Pasian tungah, muh theih loh Pasian tungah itna i lahna, muh theih Pasian nasemte tungah a bawl khempeuh Topa in ah thupha hong piaksak hen la, na innkuan, na mimal kim tungah Topa in ah a lamdang in ah ama hoihna hong musak bek tham loin tu khang, na tate khang, na tute khang, leitung ah khang na neih zahzah un ah Topa a it leh Topa a zahtak mite bek tham loin Topa itna a lakkhia zo tawntung tate, tute, pawlpi mite na hih kim nading un ah Topa in thupha hong piaksak ta hen. Khai le lungdam mahmah.